Prangsi kardong pa lo kado e banta pini lamangso pherang ke mai ke phadan ko othe ke la hello niltum Journalist Association for Assam Jafa Karbi Anglong District a rule lapen Health and Family Welfare niltum chingki chingwai si penangan Karbi Anglong hawarlong atok anu dimlong an niltum free medical health checkup kipidami phansil niltum jisik chidang lo tasi labangso lo non ke chengsi abang ke la lo niltum long pleading ke claim na bido labang ke kludung hawar pensipang chengpupo kludung long niltum 10 me mate pena dekan sin niltum abang so ni ba bathik pon lo lapen mijung hawar langbong ding pi hawar lapen kakijan hawar sta niltum ke chengsi face bang bathik pon lo lapen abang so health checkup long niltum penangan warsa sta me long pon di labang ke niltum Ayushman Bharat pen osomara pat chupat hetu phansita me ke ultrasound size da medoji lapen ke cancer ke so phanda pe iltum hadak sida medo po lapen diabetes pen chenglok dak long po ri po lasi labang so long kado ko be ara sida mege labang so non kiwang di ani phai ke barni klodum long padu da mi long kado be sida mege ara sida mena chram chitukun do bosi ning thelu kado ahlo nilitum Jafa Karbi Anglong District aru angparta District Health Society Karbi Anglong pen nilitum cherapet si nilitum la medical health check up la so bang tumaki joy pe sintom lang pon po la bang ke kludong habar long ke non kirang ji ni phai ke barni si padok pon po la pen mijung along bang ke ni phai krip clear ni la pen langbong ding pi along bang ke bang ji ni phai inkoi rai sir ni angparta la kakidan long bang ke ni phai inkoi rai nar ke barni la bang so chiklosi nilitum la long pi dim bang pe do ponit po la pen nilitum la ke fast face lo mate ke cheng si lo la bang so philo blunte nilitum dak lang phera hawar pen ang tan sta nilitum ka break la borpung tara po pen chenglok la pen la mahamaya constituency ar lo tami paklong kam la pen nitum la puvir bar athoy ka pen chenglok nitum mukasong hoya dimlong ang tami nilitum second phase abang nitum claim pon po la sila solong bang ke nang litum kado be arat tumang tami nagichrab nang chitudun la pen nang tumbang la bang solong nang litum ali nang chuan dun phansi tuning rig lo the nang litum la solong bang nang litum TV bimar ke so pen chenglok osomar chopat he pen chenglok nang litum la kaprek diabetes pen la pen kaprek meki so pen chenglok kado ko bian stami nang litum dak kecilang pon abar sai nang litum akijoy pen long pon ipo la pen nang lit la solong stami hala Ayushman Bharat card tamin tumakijoy pen bang tumbang simar pon ipo la si la solong kado ko be hawararat tum han stami ardina gi pidon la pen nang litum kewang pen nang litum kiso nang chilang dunji phasen nilitum Karbi Anglong District Jafa arohin pen nang litum phanchuning riponik lo. Chalo ba?